الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Алита хьайн ойла а еш, хьайн жайна тӀехь лаха а лохуш, оцу хӀуманна тӀехь иштта болх а беш, охьадиллича, больше пайда хир бара аьлла дарий, и къамел динера аса. Кху чохь. Шу дашо къидал государственный. И Мусаки чохь вуй, смотри. Пол Уильямс бохуш, английский доктор философии ву. Цо исследовать дина хӀума ду, Къуръанах лаьцна специалист кхойкхуш вац. Цуьнан YouTube чохь видеош ю, юха цул тӀаьхьа бусалба дин тӀеэцна. Человек за 60 лет, да, он доктор философии, очень значимый, известный в Великобритании. Можешь его послушать. О, бохуш дерг дац, бусалба нах бу, хӀокхунна мушрик деш ма дай, западный мирехь кхечахь, шаьш санна, шайн Ӏалашо хьажжина эшча гуттуш. Ну, Великобритания, мы знаем, большинство серьёзных учёных нах шайн репутаци хӀума ларъеш луш дац. Цундела они вот эти, как исламофобы, муьлхха хӀума дуьйцуш. Ты можешь и этот ролик у него посмотреть, ролики, и на русском перевод йолуш ю. Цигахь. Хьенех, хьо вистхила лаьа ша мора, маситтаза, массо а юкъа а яьккхина. Вистхиларан ца хилла, вистхила. Ассаламу алейкум. Ассалам, маршалла ду массаьрга а дуй. Ва алейкум салам. Муха хьал ду? Ар дуй. Дика ду, маршалла, хьенех. Я маршалла хилла. Аца Мусаки яр бохуш ву со цунна. Ник дац дена цо делла долуш долчу хаттарна Ӏадланца жоп дала-м делар делахь, цхьа иза кхетар волуш волчу маттахь дац дена жоп дала хьожур вара со цунна дуй де. Хаттар, Мухьаммад пайхамар, Делан салам хилла цунна, дена, почему он сам не написал, дац дена, Къуръан цо ша дена, хӀунда ца дина иза аьлла. И хаттар дара цо дена. Фактически, дена, с первого момента, как у него было соприкосновение с Джабраиль малайкица, Делан салам хилла цунна, дена. Первое соприкосновение, дена, Джабраил малайко цуьнга, дена, еша аьлча, читай аьлла цуьнга, дена, аьлча беттехь, ма ана бикъариъин, дена, ша еша хууш вац, дена, ма аьлли цо. То есть он и писать, и читать он не умел, дуй, дена, цуьнга пророчество, дена, и миссия цуьнга йогӀучу хенахь. Поэтому, дена, основа, дена, передачи, дена, устная передача хилла дуй, дена, Къуръан изначально хилла дерг дуй, дена. И Къуръан не в один день же, дена, доьссина дац, в течение 23 лет, дена, доьссина ду, и хӀора за дуссучу хенахь дукха долуш долчу хьолехь, дена, цхьацца бахьанан дуссуш, вуьш, дена, хьехаман дуссуш, тӀаккха цхьацца хьукам дахьаш, дохуш, иштта, дена, шен-шен случаехь, дена, деана ду. Цундела его легче было, дена, выучить наизусть, потому что на 23 года, дена, растянуться дина хилла ду цунна, вадоссар ду. ТӀаккха даже хӀинца а, дена, Къуръан дагахь Ӏамадечара а, тӀебирзина Ӏамабеча, ну, дика Ӏамадечара, дена, эха шарахь, шарахь Ӏамадеш, тӀаккха в среднем Ӏамадечара, дена, шина-кхаа шарахь Ӏамадеш, иштта, дена, самый, дена, гӀийла вала хьавоьдучо от 5 лет иштта, дена, Ӏамадеш а, дена, хьадогӀуш ду-кх иза, дуй, дена. То есть, ала гӀертарг изначально, дена, пайхамар, Делан салам хилла цунна, дена, читать и писать хууш хилла вац, дуй, дена, наизусть, дена, цо хьаоьцуш хилла, и, соответственно, дена, наизусть передать деш а хилла цо, дуй, дена, тӀаккха. Несмотря на это, дена, оцу муьрехь а, дена, и Къуръан, дена, дӀаяздеш шен пийсарш хилла цунна, дена. И цхьа пийсар хилла ца Ӏа цига, дуй, дена, тӀаккха цхьацца шен хӀусамнаной болчохь а, кхечанхьа а, дена, и слиткаш, дена, слиткаш аьлча а, дена, цӀоканаш, газан цӀока хилла олий, олу цига, дуй, дена, муха далахь а цхьацца хӀуманна тӀе дӀа а язйой, цхьацца цхьанхьа и кийсакаш, дена, и дийна волчу хенахь дуьйна а дуьйна дӀа а язъеш, вахьа йохкуш хилла, иштта цунна хьа а йоьшуш дуй дуьйна. ТӀаккха и дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу-Бакар, Дела реза хила цунна, дуьйна, и волчу заман чохь дуьйна Ӏумарс еана и цунна тӀе и предложение дуй. Видит дуьйна, эскарш дехьа-сехьа дӀай-схьа а оьхуш дуьйна, человеческий потеряш ю хуьлуш, тӀаккха Къуръан дагахь хууш болу нах а дуьйна дӀабовла тарлуш бу. ТӀаккха язйина йолуш йолу свиткаш, свиткаш аьлча, кехаташ дерг, цӀокарчу тӀехь дуьйна, цхьацца дӀай-схьа язйинарг а, уьш цхьана метте вовшах а тоьхна. И вахьа диллича дуьйна, цунах пайда алсам хир бара аьлла. Далеко вперёд дӀа а хьаьжна, Ӏумарс дуьйна и, скажем так, современная академический, исследовательский болх бац дуьйна, и бан безара цу гонаха аьлла, и предложение еш дуьйна, Абу-Бакарна тӀе вогӀу, тӀевеача дуьйна, первый раз Абу-Бакар, конечно, дуьйна, тӀе ца ло цо, потом он видит, дуй дуьйна, Ӏумар, Дела реза хуьлда, цо аьлларг дуьйна, маслахьате дуй, хьекъале дуй, тӀаьхьало йолуш дуьйна хӀума дуй олий. Иштта дуьйна цара вовшах туху, иза дуьйна вовшах тухуш, не просто по рукописям вовшах тоьхна хилла ца иштта дуй дуьйна. И рукописи, и устно берш а дуй дуьйна, совместно дуьйна, оцу тӀехь болх беш, и вовшах тухий дуьйна, и болх бо, и первый этап дуьйна, после смерти дуьйна, дӀаяхана йолуш йолу. Иза сразу после элча дӀаваьлла дукха хан ялале Абу-Бакар шина-кхаа шарахь лаьтта, шина шарахь, эха шарахь, кхо шо ца кхочу иштта дара бохуш ву со дуй дуьйна, кхин ца лаьттина. Йоккха хан яц цо мух далахь а дуй дуьйна. Абу-Бакар волчу хан чохь первый раз его дуьйна, вовшах тоьхна ду иза дуй дуьйна. ТӀаккха тахана вайна гуш долуш долу Къуръан а, Абу-Бакар волчу заман чуьнгахь вовшах тоьхна долуш долу Къуръан а дуьйна, иша цунна чулацам а, алар некъ а, бег а дуьйна цхьаъ бу цунна дуй. Амма яздар кеппи дуьйна, иза дуьйна заманций хийца а елла цига дуй дуьйна. Масала, хьалха-хьалха заман чохь дуьйна, хӀинца санна тӀадамаш ши тӀехула хьаьрк тухуш дуьйна, касри, фатхьи, уьш дуьйна, жима тӀаьхьо тӀеяхкина цига дуй дуьйна. Уже дӀай-схьа барш буьйлабелча, Ӏарбош боцучу кхечу къаьмнаш юкъа дуьйна, дӀай-схьа баха буьйлабелча дуьйна, оцу Ӏелам нах буй дуьйна, лингвисташ эр ду-кх вай, маттана тӀехь болх беш болу, цара дуьйна, учитывая дуьйна, новый дуьйна, поток мусульман дуьйна, под них дуьйна, Ӏарби мотт адаптировать беш дуьйна, они дополнительно цхьацца дуьйна, хӀара иштта хилча дуьйна, а хуьлу, хӀара иштта хилча, и хуьлу бохуш, шай-шай цхьацца обозначенеш дополнительно еш хьаена. То есть в несколько этапов прошло дуй дуьйна, тахана вайн гуш долуш долчу оцу хьоле и хьада дуй. ТӀаккха бамса дуьйна цхьа къамел деш, просто юкъавала йиш йоцуш дуьйна, ладуьйгӀуш вара со дуй дуьйна. Цигахь а, Ӏусман волчу заманчохь хилла йолуш йолу процедура йийцара цо дуй дуьйна, что дехьа-сехьара долуш долу цхьацца уьш яздар кепперг, кхиерг и хьа а еана, централизовать йина, массаьрга дуьйна, ворхӀ еретех моьттуш ву со цо дуьйна, цхьацца дӀай-схьа яхьийтина олуш йолуш дуьйна, и оцу Къуръане дуьйна, экземпляраш ю дуьйна, иштта дӀай-схьа йоцуш. Иштта дуьйна дӀаяхана ю цунна история дуй дуьйна. То есть там нету дуй, цо ша дуьйна непосредственно в целом дуьйна книга санна аьлла собрать там элчано йина яц и дуй дуьйна в его при жизни. Но дӀа и волчу заман чуьнгахь дӀаяздина ю иза дуй дуьйна. С его устной передачи его записывали. А он сам не мог его писать, да, потому что даже Джабраил маликс, ас ма-аллара, цуьнца къамел долучу хенахь дуьйна, гӀар Хьира дуьйна, пещера чохь дуьйна, и волуш цуьнца къамел дечу хенахь, цкъа а цо цуьнга еша аьлча дац дуьйна, ша еша хууш вац аьлла. Юха а еша аьлла, цо тӀе а кхочуш дуй дуьйна, ша еша хууш вац аьлла. ТӀаккха дуьйна, эццигахь доьссина дуй первый Къуръан аят: «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق», аьлла, иштта хьадоладелла ду иза дуй дуьйна. То есть, дуьйна, ахь еша хьо кхоьллина кхобуш волуш волчу Делан дуьхьа аьлла дуй дуьйна. Цундела физически сам он не мог это и писать, и сам он не мог его дуьйна, муха эр ду дуьйна, отчеканить эр ду вай цунна дуьйна, рукопись а дуьйна цунах аьтту болуш хилла вац иза дуй дуьйна. Цунна иштта дӀаяхана йолу, цунна первый яхана йолуш йолу и момент. И оттуда дуьйна, и ХӀокху Ӏадлан шен къамелехь ма-аллара, и вовшах тохаре, вовшах тоьхна и даржадар кеппе дуй дуьйна, изза бен дуьйна Абу Бакр волу заман чохь а, и в дальнейшем йолуш йолу хан чохь дуьйна, изза бен яхана яц хӀума дуй дуьйна цига. И билгалдаккха лиънера суна цхьа жимма, Ӏадланца дуьйна, жимма нохчийн маттахь дуьйцуш дуьйна, цунна и ца кхетта хилахь аьлла. Кхин баш дуьйна, я гӀазкхийн маттахь, я гӀазкхийн маттахь дацара сан къамел, я нохчийн маттахь аьлла, иштта цхьа ийда, цхьа кхетар волчу кепара дуьйна, цхьа базаре гӀоьртина со цига дуй дуьйна. Адлан, кхетар суна, я всё понял, у меня Алмаила вопросов больше нет. Хьо кхетар, я тебя тоже понял. Всё, у меня вопрос. Мусаки, хьайна, ассаламу алейкум. Юха, варх ду, мусхьаф дӀадахьийтина Ӏусман бин Аффана. Но и цхьа исламофоб ву, Джей Смит бохуш дац. И барам хилар, истори ца йовзар, он начал утверждать, что Багдаде а дахьийтина бохуш. Оцу заман чохь Багдад яц. И фактчекинге кхетам боцуш нах болу дела, и хӀума пхьармотт дерий. Цо цуьнгара хьа а лаьцна, настолько он тупой, он тоже начал повторять, Багдаде а дахьийтиний бохий бохуш, потом хийцалуш ма дай, то он утверждал 19-й, 20-й векехь бен Египетехь сачидит. Всё он брал из этого Джей Смита. Да, а тот Джей Смит настолько тупой, что Багдад уже гӀала йинарш бусулба нах бу, да, заложить им, да. А во времена Османа его не было ещё. Он об этом не знает, как крупного города, да. Иштта тупой ошибка, фактчекинг ца йича, они этого не делают. Ну вот, цо дуьйцуш дерг, цунна прихвостнаш дуьйцуш дерг, на веру хьаоьцуш лелаш ду-кх нах аьлча, там человек 30, 20, наверное, наберётся. Ну, куьйга шайн нах боху хаттарш ма дац. И ши-ши царна бала болуш санна, оцу чӀогӀа. Вот. Куьйга деш, хьагуш верг суна. Государственник. Я кхел мала тела. Цунна кхетам бац цхьана хӀуманна. Ас ши чий хьокъехь дерг эр дара ас магахь, и яра соь язйина кара чу вала аьлла. ХӀинца бочча язйина суна. И дара моьтту суна кху чохь дӀадуьйцуш хилларг. Ши чу яьлла вара. И хаттар дала чун Ӏадлан. А? И кегуьйш вац, и хаттар дала чун. Вуй, цунах эр дара ас. Язйина хьош вара суна цо мо язйина. Ши чу яьлла вара, боьхалла ю я дика хӀума ду? Аьлла, язйина цо. И валахь. Я кхиниг валахь ца хаьа суна. Хьалхар вон, хьалха вон, хьалхар дон ши хаттар. Хьалха ца оьшу хьуна и коьртаг, и хаттар далахь цунах, эр ду ас. Ши чу яьлла вара, боьхалла ю я дика хӀума ду, я бохуш дерг, хӀара цу тӀехьа ала гӀерташ долчух хьолехь кхеташ ма дай. Цу тӀехьа шен дагахь хьайна цхьанна, я хьоьга боьхалла ю алийта гӀерта иза, я вукху агӀор алийта гӀерта иза, цхьа агӀо яккха гӀерташ ву иза. Ши чу яьлла яра бусулба динехь, и яьлла яр деза долуша, я и яьлла яр тӀедиллина, я и яьлла яр суннат долуша хӀума дац. Иза хьайн къоман юкъахь лелаш долу Аллахьа я дихкина, я тӀедиллина доцучех ду иза. ТӀаккха хьайн къоман юкъахь лелаш деллачу хьокъехь дӀалелийчхьана даьлла ду. А пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь лелларга, и тахана а цу Ӏарбошна юкъахьа царна мегаш ду-кх иза. Хийла Ӏадаташ тахана а дуьне доладелчхьана долуш дац, хӀора къоман шен Ӏадаташ ду, шен гӀиллакхаш ду, хӀокхахь долу Ӏадат, я хӀокхахь долу гӀиллакх догахь и тамашийна хуьлу, цигахь дерг хӀокхахь эхье хуьлу, иштта тахана а долуш дац. Масала, шин кога тӀе охьалаха валар. Эр ду-кх вай шин кога тӀе. Охьа ховш кхин кегий нах, охьа муха ховш ара ахь нисбелла шин кога тӀе. Шин кога тӀе охьахаар Ӏарбошна юкъахь чӀогӀа эхье хӀума ду-кх, инзаре чӀогӀа эхье хӀума. Хьо Нех белла, хьоьга нах хьан ца хьажжал эхь ян хӀума ду иза. КхидӀа Ӏарбошна юкъахь ца, цу Мисрехь чӀогӀа эхь ян хӀума ду иза, цу кепара охьахаар. А вайна охьахаа мегаш ду-кх хьуна, и эхь ян ду аьлча, кхета ца ло-кх вай цунах. Со ца кхетавелла-кх айса цигахь, 19 шо доккхучу хенахь, хӀунда ду и эхь ян, со кхета ца велла-кх цунах. Иштта хӀора къоман шен цхьа эхь ян дерг ду, доцург ду, хӀора къоман шен гӀиллакх ду, шен Ӏадат ду. ТӀаккха уггар коьрта дерг вайн, цу дерригенна хьукм деш дерг, цу дерриге хӀуманна куьйгалла деш дерг и дин ду. Дино хӀара хӀума тӀедожийний, чекхдаьлла-кх дожийнехь. Я дино хӀума хӀара дихкиний вайн, чекхдаьлла цо дихкинехь. Амма дино дихкина дацахь, дино тӀедожийна дацахь, тӀаккха шен къоман юкъахь лелаш долу Ӏадат дерг, шен къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх дерг, и леладан декхарийлахь ву. Вай къоман юкъахь шича яьллера, и эхь ян ду, тӀаккха вайна и эхь ян ду-кх. Вай и дан дезаш дац-кх. Амма шен къоман юкъахь и эхь ян доцуша, и деш болчарна цига вай бехк билла, цига тӀекхийда хӀума дац вай. Церан нехан хӀуманна тӀекхийда гӀуллакх дац вай. Царна юкъахь мегаш дара-кх иза. Мегаш далахь, и мегаш ду-кх, и цхьаъ ду. ШолгӀа далахь, хӀокху хӀуманна царна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀекхийда гӀерташ буй, я динан тӀекхийда гӀерташ буй хӀокхеран. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар юкъадаьккхина ма дац иза цу Ӏарбошна юкъахь. ХӀинца динехь хилар ца хилар совнах, и динехь ца хилар совнаха, и суннатехь ца хилар совнах, и дино тӀедожийна ца хилар совнаха, пайхамар юкъадаьккхина ма дац, хӀара ма ду хӀокхахь уггар коьрта дерг. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валале царна юкъахь лелаш хилла долу хӀума ду иза. Церан Ӏадатехь мегаш дерг ду, и таханал са царна юкъахь лелаш дерг ду иза. Бусулба дино деана дац иза, и царна юкъахь мегаш дара иза. Ахь хьайна мегаш дацахь, хьан къоман юкъахь мегаш дацахь, ма леладе, вай къоман юкъахь мегаш дац и тӀаккха, и ма леладе, ма леладе алар совнаха, и леладар вай гуттар а инкарло йо-кх цу хӀуманна. И, масала, и стогаллах воьхнарг лорур ву вай иза, вайна юкъахь цу тайпа дерг стагера даьлча. Адо и мегаш долу кхечу къоман юкъахь и даьлча, цигахь и баха йиш яц вай. Церан Ӏадатехь мегаш ду, церан шайн Ӏадат ца дохийна. Ахь и дича, ахь хьайн Ӏадат дохийна хуьлу. Цундела хӀара цхьа хӀуманаш, иштта цхьа чучча кега а деш, и ас хӀинца къамел долуш хьалхара дина долчу къамелан тӀе аьлча, ас нахаца и къамел дан а цхьа хӀума оьшуш ца хилар, и стенах ду, царна и цхьа нийсонна тӀекхача гӀерташ, бакъ цхьа ца кхетам хила. Цхьана хӀуманах нийса а ца кхетта, уьш кхетийча бакъ тӀе а богӀур болуш, и яц церан некъ, и бац. Цундела дац цара царна и хӀума оьшуш. Церан некъ, уьш шайн болх беш бу, шайн Ӏалашо йолуш, шайн тӀехьа нах болуш, шайн болх беш бу уьш. ТӀаккха болх беш болчу нахана, ахь къамел дечу хенахь хьо вохийна, юкъ приход тоьхна, тема хийцина, иштта массо а агӀора цхьа кего гӀерта, цхьа йист а йоцуша и гӀурт буй дӀабахьа, и хуьлу церан Ӏалашо. ТӀаккха ахь цаьрга мел чӀогӀа дийцар, мел чӀогӀа хьоьгахь Ӏилма хилар, мел чӀогӀа говзалла хьоьгахь хилар, и цхьа а маьӀна доцуш хуьлу, цхьа а смысл йоцуш хуьлу ахь цаьрга царна мел къийсам, ахь цаьрга мел деха къамелаш ахь дарх. ХӀунда аьлча и къамел деш верг, и кхета гӀерташ, цуьнан цӀа и хила езаш ма яй, Ӏалашо хила еза. Ахь кӀел вуьтур вац. Хьо кӀел виталур вац иштта стаг. ХӀунда аьлча ахь хӀун аьлча, цунна долу кхин тема ю, цунна хьовзо хӀума а ду, цунна хьайн къамел кего агӀо бу. И кхета гӀерташ ма вац, кхета гӀерташ хилча, и кхета гӀерташ верг витало хьоьга кӀел а, и нийса дерг дӀа а дуьйций, цо юьйцучул харцо юха а йой, тӀаккха и бакъалла а шен кхин хьекъалца я Ӏилманца ала хӀума ца хилча, тӀаккха и хуьлу и кӀел вуьтуш верг. И соцу тӀаккха, цхьана кхечи со, олий, я хӀинца дала жоп дац, юха кхидӀа хьожур ву со олий, я ахь бохучунна тӀе вогӀий. ХӀокхахь и ма дац, хӀокхеран некъ ша и бац. ХӀокхеран некъ шай и боьхалла дӀаяккхар бу, цундела хьоьга иштта стаг кӀел цхьаннех хила йиш йолуш хӀума дац иза. Вита а ца ло хьоьга иштта болу нах. Цаьрца а мел чӀогӀа къамел дарха, мел чӀогӀа Ӏилма ахь дийцарха, дуьненан Ӏилма, динан Ӏилма ахь дийцарха, хьоьга уьш кӀел биталур бац. Цундела и хӀара хӀума ахь ша дусчу хенахь, ахь нийса агӀор дуста дезаш ду иза. Чучча кегадар и церан болх бу, амма цунах нийса мах хаа ду, нийса агӀор дуьстича чекхдаьлла. ХӀора къоман шен Ӏадатехь мегаш дерг дича, и мегаш шен Ӏадатехь дерг и лело декхарийлахь ву хӀора. Амма шен Ӏадатехь мегаш дерг цхьаммо динехь, и ца дина волу, и шен Ӏадатехь догӀуш доцуш волчо важа емал ван йиш яц. Хьан Ӏадатехь шарӀал хьалха даьхча, и бохург хӀун ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду, Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг Шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоций. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀан могуш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. Вай иштта кего дуьйлалахь, тӀаккха вай дуьненна тӀехь цхьана а вовшийн тардала йиш яц адам. Вовшийн чучча ду и дерриге хӀуманаш. ХӀоккхахь мегаш дерг догахь, мегаш ца хӀоккхахь эхье дерг догахь, мегаш хуьлу я сийлахь хӀума хуьлу, иштта дӀа дех ду иза. Амма гуттар коьртаниг хӀокху юкъара ас хӀинца аьлла долу, и пайхамар деана дац иза, бусалба дино деана дац и шича ялор. И царна юкъахь бусалба дин далий, царна юкъахь лелаш, царна юкъахь мегаш хила долу хӀума ду иза. Иза Ӏайшат ялар хьокъехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза гӀуллакх ду. Ӏайшат ялар хьокъехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна юкъахь лелаш хила долу хӀума ду иза. Керстанаха а цхьаьна пайхамарна Ӏоттар йина хӀума а дац, шича ялор хьокъехь, я Ӏайшат ялор хьокъехь. Уггар чӀогӀа и Ӏоттар йийр еш а, йича, и цара йийр ма яра, и цу керстанаха йийр ма яра цу замангахь болу. И цара йина йолу Ӏиттарш Къуръано вайна хьа ма йийцина, цу пайхамарах цара бозбанчалхо ву и алар, Ӏовдал ву и алар, ва байтанча олуш стаг ву иза алар. И дерриге цу элчан цара йина йолу Ӏиттарш схьа а ма йийцина вайна Къуръано. Амма цхьана а меттехь ца хьахийна Къуръано, я хьадисо, я цхьана а меттехь ца деана вайна тарихехь а, керстанаха Ӏоттар йира пайхамарна, ахь жима бер далийна аьлла. Керстанаха Ӏоттар йира, хьан йоӀ шиче маре яхнера аьлла. Цхьана а меттехь ца йина цара Ӏоттар. Царна юкъахь мегаш долу хӀума хилла. Пайхамар деана дац, бусалба дино деана дац иза. Царна Ӏадатехь царна юкъахь мегаш долу хӀума дара иза, а бусалба дино цу хӀуманна инкарло ца йина-кх. Я тӀе ца дожийна, я инкарло ца йина цуьнан. ТӀаккха церан Ӏадатехь миггай, а вай Ӏадатехь мегаш дац, и тӀаккха вай ца лелийча хьан девлла, церан Ӏадатехь мегаш делахь, и лелош болу царна тӀе кхийда хӀума а дац вай. Цара уьш емал дан, я цига тӀенехаш хьекха хӀума а дац иза. Аслан, кхуза проблема хӀун ю хьуна аьлча, цара лелош дерг и хӀунда дуьйцуш ду хьуна аьлча, цара и цхьаммо надоумить бина нах бу уьш, через нашу призму современную, эр ду-кх вай, тахана взгляд я иза. Цара муха боху аьлча, нагахь санна и царна юкъе лелаш хилча, ахьа, иза боху вай, царна юкъе кхийда йиш яц, и кхийдар, кхийда йиш яций, я кхийда гӀуллакх даций бохург, и достаточно хӀума дац. Тахана нахий ментальность муха ю хьуна аьлча, иза вон дуй, иза ирча гӀиллакх дуй бохуш. Иштта вай цхьа ситуаци кхоллаелла гӀазкхашца, царна кхечаьрга, царна и методика переносить деш цара, Ӏарбойн гӀиллакхаш, и бедуинаш, цхьа хьенех дина олий, иштта презрительный цӀераш сохьте хьажал цара, шича ялош дуй, хӀара дуй, важа дуй аьлча, и бусалба динех Ӏарбошка, Ӏарбошко хьадеана дуй, цундела цунах дог далийта, и двойной, это, в двухходовку и дац, кхин царна ца хаьа шайн хьекъал царна дац. И двухходовку именно вай долу Ӏадат, и цунна царна дуста а дустуш дац. А значит, вай дерг ца хилча, и цунах эшнаш ян мегаш, и уьш, муха эр дара аьлча, дискредитировать дар. Уьш дискредитировать бина, цул тӀаьхьа ислам дискредитация автоматически тӀекхуьуш ду цара. Кхетий хьо цара и хӀунда лелош ду, и муха лелош ду? ХӀа, долуш ду. Бамба, ас Ӏарбой, ас сайн хезарг боху шуьга. Нохчан юкъахь шича ялар мерзость ю или цхьа хьалал ду? Ас кхин цхьа хӀума ца боху, шен хуучо иштта ду, иштта ду аьлча, дӀадолуш ду, кхин бусалба динехь мегаш ду. Ца хууш вац, ца хууш ма вац. Вот. Иза жоп дала ма делла, жоп. И накъостий хьала ма латале, кхосса аьрригӀа тийша кху чуьра. ХӀинца уже кхеча аьлла, всё, мерзость. Сама постановка вопроса, Адлан ма-аллара, да, шен бух болуш дац. Даже сама постановка вопроса, это сделано, чтобы вызвать негатив через призму нашего восприятия, нохчий оцу хӀуманна тӀехь дац, и Ӏарбоцо ца хьахбарий, Я кхидерш тӀехь пари уже не имеет значения, да? Он же знает, что исламехь и магийна дуй, и хаа хууш, и просто так делла ма дац, и именно то, что я говорю, двухходовки, да, ага, вызвать презрение, цо хӀинца поменял стагал дуй, да, ти, Адлан, мы не считаем это правильным, мы не считаем это, да, мы именно, вы, да, ну, с каких пор, я добавлю от себя, дуй, да, с каких пор это у нас появилась невозможность, пока мы проследить не можем. Может быть, и у нас в это время такие адаты были, да. Видишь, да, а потом они исчезли по каким-то причинам, да. Цундела и хаттар ша постановка хьахезча, Адлан, кхуза Аюб ву, хьенех ву, да. Они понимают эти вещи, и многие понимают. Но цигахь церан уровень кхетам бац, цхьаберш, может быть, Нохчийчохь Ӏийна бу, ну, дукхахберш Нохчийчохь Ӏийна бу, дукхахберш ша бусулба боху, хилла бохуш бу уьш, иштта этнический мусульманин олий, иштта, надо как-то обозначить, когда спрашивают, но цхьацца болу алкоголикаш хӀинца продолжать деш, и ламаз дина нах бац кхуьш, дац шайн ца кхеташ долу хӀума, Дала хьаделлар дара царна дукха хӀума муха хатта, и ламаз тӀе таьӀина дац, именно шайн ламаз дӀадолийча цара. Дуккха алкоголикаш, наркоманаш, ас тӀе бахка ца лууш дац, и цуьнга ладугӀуш атта хетара царна дац, по всей видимости, шайн дезарг цо кховдадо дела, эццахь болчара, цундела тӀеяхьаш бу уьш. Но Адлана а элира, дац, кӀеззиг хьекъал долу сага оцу хӀуманна ца кхеташ, муха хир ву те аьлла, дац. Оцу са а ду иштта, дац, возмущение олий вай. Цхьаммо олуш хезнера суна, цхьа накъост вара сан учёный, биолог вара цо иштта. Я тебя, тахьайна дин, оскорбил, чё ты не отвечаешь, аьлча. Цо олура, шена оскорбление мозга бен яр йолуш яц, шу Ӏовдал хилча дац, ша возмущаться, Ӏовдал нахах возмущаться до ша. Дала хьекъал делла долуш ву нах аьлла дац. И хӀума а ца кхета, простейший, элементарный хӀума а ца кхета, способность йоцуш болу нах. И ду шена возмущаться деш долуш хӀума дара. Цундела ю со царна, аса ладугӀучарна, и юха, аса цо дийцинера бохуш хьа а юьйций, зат тахана интернет ю, цхьа жимма цо дуьйцург харц дуй, даже не до истины, я говорю, харц дуй гур ма ду хӀокхарна, дац, массо а интернет чохь воллуш ву ша. ХӀокху хан йойуш бу, хӀокхара ма баххара, Адлана, хьенехо ма баххара, дац, Батхана ма аллара. Хан эрна а, чу а боьлхий, цхьа тупой хӀума дац, и нах гулбелла, цаьрга ла а дугӀуш, юха оцунна тӀехь ойла тӀе а яхийтина, дац, цо аьлларг, и муха эр ду, цунна ойла еш болу нах бац, суна-м ца вац, цхьана меттахь я дешна а вац, я гена ваьлла а вац дешар царна. Цхьа элементарный хӀуманаш царна, хӀинца ишколехь Ӏамош йолу программаш царна а вац цара кхетам болуш. ТӀаккха ладугӀу суна ца аьлча, шайтӀан жинаш дӀасакхуьйлуш вацахь, и дац, жине болх беш а цу карабийча уьш, и царна дӀа а кхетта. И цара и лелош дац. Суна ца, вроде бы нормальный, шен тӀе бедар юха а хууш дац, багахь цхьа жимма мотт болуш волу нахана муха ца кхета. Адлано объяснение йинчул тӀаьхьа юха а делира цо и хаттар, тӀаккха иштта цхьа ойла кхоллаелира сан резко коьрта чохь, иштта ши че безам бахана мостагӀаш аьлла дац. Цхьа яло лаьа ша мостагӀаш хӀокхуьнгара добро даьккхина. Делахь, сан иштта кхолла дац, иштта забар еш аьллера дац. Елахь дац, суна гина хӀума ду и, сан жайнехь цӀа кхетта суна дац. Но шен отношение адамаш царна гондахь болчара царна иштта юхар ю-кх цунна, вайн нохчашна юкъахь дац, кхечарна юхар яц, юхар муха ю аьлча, иштта делахь, шен лаам, шен цхьа, ну, страсть хьалхаяьккхина кхо аьлла дац царна, хета вайна дац царна нохчашна. И санна долу хӀума дича дац царна, страстан кхечахь яккхор, но кхузахь вай цхьа доза ду оцунна хӀоттина. вай хӀоттийна доза ду, и цунна дехьа ваьлча, тӀаккха вай хӀоттийна, вай лелош хилча, хьажа, и дозан чохь дац, и лар ца деш, всё равно цхьа дехьа ваьлла-кх аьлла хета-кх, иштта тахана, суна волуш ву и саг дац, дукха наха, дов ца до, оха дац, кхидерг ца до, шен ма хуьлу иштта, мо эр, нефил лелош ву и дац. ТӀаккха цуьнга хӀун эр ду дац, Дала магийна долу хӀума ду и цо дина вайна юкъахь, лелаш дац и, и шен сий ала а ца лаьа суна дац. Цхьа жимма тешам санна, байина санна а хеташ иштта. Мелла а цунна шен цӀе яц, мелла а цо иштта цӀе зене хилийтина цо шен кхин, цунна вайна юкъахь дац. Далла хьалха цо, цуьнгара даьлла, цунна царна хӀума а дац. Вай дӀалелош ца хилча, и цунах пайда болуш, ца болуш, тахана медицини, и цунна царна дуьсуш цхьаъ бу, тӀаккха вайна хаьа, тахана йолу, селхана йолу медицина галъяьлла а хилла, и болх ца беш хилла, и заманаш царна мел хийцало селхана дерг, тахана нийса ца хилла олуш дац хӀумаш ду. Амма АллахӀ дика хуур ду дац, ма-дарра ша магийтинарг дац. ТӀаккха цара бух буьллуш дерг хӀун ду аьлча, церан кхетам бац, инцест ю бохуш цара дац, самый вон дош дац подразумевать деш. Керстанашна юкъахь, атеисташна юкъахь цхьаннахь юридически инцест аьлла, оцу шича ялийча, не то что чӀагӀдина дац, тӀелаьцна а дац цара. Кхетий шуна? Инцест яц. Инцест — близкие родственники, юридически, практически определение близкие родственники, йиши, ваши, дай, нани ду. Кхетий, царел хьалха, иш санна там, по-моему, бабушка, дедушка называется. Да, там тоже близкие родственники. Но деваши, ненаваши, церан лоруш, да, инцест близкие родственники. Дегаза хӀума дуй. Хаттар дара, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ци шича хьаеллачунна тӀера. И, масала, вай цӀахь пачхьалкх кхуллуш хилча, шариатский хир ю хӀума бан, масала, боху ду со. ТӀаккха шариат цигахь дӀахӀоттийча, тӀаккха а магор дуй вай шича яло, я магор дац вай? И хӀума хаалара суна. Хьуна тӀедиллина дац аьлла, ала ма элира. Со хезий шуна? ТӀедиллина дуй, дац, дац кхузахь вопрос. Кхана Ӏуьйранна цхьана шинна лаьа, дӀа лаьча хӀун дан деза вай? Суна динехь мегаш ду аьлла, магадо вай, ца магадо, просто хаттар дуй. Со хезий, государство? Хезна, вистхила, маршо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Барба, хьо марша вогӀийла, воккханиг хьо ву кху чохь. Ӏадлан, хьоьга весет ду: إذا ناجيت ربك في ظلمات الليل لا تنساني في دعائك يا أخي، يا شيخنا حبيبنا. أهلا وسهلا. ХьаладогӀуш, аша дуьйцуш долу вопрос хьаста чат чохь обсуждать хенахь цхьа тенденци ю иза. Цхьацца хӀумаш ду-кх вай уьйуш. Бертах лаьций, тӀаккха и шича яларх лаьций, вешех йисина йолу зуда яларх лаьций. ТӀаккха государственник ша теш волуш, хӀокху чохь дара бохуш ву-кх со, Бамба, хьо вара, тӀаккха сайн кач суна и дийца ца лаьа, тӀаккха ца дийцира, аса дагадогӀу государство. ДагадогӀу. Фридамс хаьттира соьга, суна дийца ца лаьа аьлла, ца дийцира, ца дийча ца вуьту аша иштта. Ӏадлан, хьо ладугӀуш вуй? Хезаш вуй хьо? ХӀаъ, хезаш ву. ШарӀехь долуш долу хӀуманна аса галдаьлла, шаздаьлла хӀума хилахь, нисвелахь со Делан шен дуьхьа. ТӀаккха цкъа хӀокхунна жоп делла, тӀаккха кхидӀа дика дуьйцур ду вай тахана ийна йолу тема шари. ХӀара хьенех, Ӏадлан вистхила валлалц кхаьчна ларам беш Ӏаш вара со дууш кхаьчна дика хаза хьадостур долу де Ӏилманца долу. Хьажал, орца тхо. Доццу дош, кхидӀа хӀара тема я дӀа а ца яхийта, вукху группе чохь аьлла хьуна ас, хӀинца хӀокху чохь боху хьуна ас. Нагахь санна хьо цкъа а Ӏийна а валахь, Хьо нохчи валахь. Боху, хьо вац боху дац, делахь дуккха нах гӀуллакх болуш боцуш, нохчийн мотт Ӏамийна жуьгтий бу, кхий бу, дуккха гучубойла уьш даьхьачу хенахь. Вайн юкъахь Ӏийна гӀазкхий даже бу. Хьуна цӀа дайний, шен шича ялош, я шен веших ялийна йисина зуда ялош? Хьоьга ду хаттар сан. А, суна ца гина просто, Всё, сабар ладогӀа, кхидӀа воьду, сабар де. Ца гинехь кхидӀа и тема йийца оьшуш дац. Хьуна цӀа а гур а дац хьуна. Ахь дуьйцуш долу вопрос вообще риторический ду хьуна. Цунна цхьа а жоп дала ца оьшу. Ас цунна масал дала ду хьуна. Цхьа магӀар болчу нахана кхеташ долчу кепара. ХӀинца Ӏилман дакъа, Ӏадланас дийци, хьенех вон дийци, хӀунда аьлча хьенех суна сайн вовшах ву, чуьнан зу вац сан. ТӀаккха магӀар болчу нахана цхьадолу дӀа ца кхета Ӏилманца дийцчи. Вай цӀеххьа, масала, цхьа дешна стаг хилла. ТӀаккха цуьнан цхьа йоӀ елла, шен Ӏожалла кхаьчча, Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла вайх, дӀабан мел баханчарах. И елча, цуьнан цӀеххьа цхьа гӀуллакх вай, хан дӀа а оьккхий, хьоьга ца йоьду, цуьнга ца йоьду бохуш, шен хен маре а ца йоьду, я цхьа баларш хуьлий, кхин хуьлий, бамбас подтвердить дийр ду, я армера цӀа ван кӀант ларвеш, и цигахь вала лай, кхин хуьлий, иштта цхьа 30 шаре дӀа а оьккхий, маре гӀа зуда хуьлу-кх, я йоӀ хуьлу-кх кертахь, араялаза. Иштта цуьнан жимах йолу тунис хилла оцу йисина. Ткъа доьзал хилла оцу стеган. ТӀаккха оцу гондахь болчу дешна наха, хьикмате болуш болчу наха, делахь, хӀара жима а вац, доьзал дуккха а бу, тӀаккха важа цӀа яхана а яц, маре ма маслахьате хир дара хӀинца вай ялийча, не цунна болчу синтеман вай чохь ма дийццар ду. ХӀунда аьлча, «Къад афлахьал муъминун» бохуш аяташ ма ду вайн охьадогӀуш, хьайн гӀаш юкъ ларийнарг бохуш, и вай дайша чӀогӀа ларийна ю шуна и гӀаш юкъ. Даже хьарцал лелаш верг, хӀо бамбас подтвердить дийр ду, ша къола довгӀанаш санна, и цхьаьний хаа ца хоуьйтуш, къайлаха хуш хилла шуна. ХӀинца санна и гӀардаккха гӀерташ, видеош яха гӀерташ, газеташ тӀе детташ ца хилла шуна вай. ХӀунда аьлча и моццул эхье душ даьлча, шегара доьжчи, и хоуьйтуш ца хилла, я дужуьйтуш ца хилла, дукхах долчу декъана. ГӀода юкъавехкий ларлуш хилла стаг. Эцу хӀуманца ша эхье ваьлла, я шегара цхьаъ даьлла аьлла, и чӀогӀа сийсаза хӀума хилла вай къоман юкъахь. ХӀинца да ду и долчарна. ТӀаккха вай дай текх тӀе бехвелла олуш цхьа хӀума ду, нехан чохь оьгӀазваьлла волу стагана. Эцу тӀера дӀа ду иза, иза ю и гӀаш. Шен син лаамаш хьалабевлча хуьлуш ду, текх тӀе бехвалар стаг. Муха бахьаница хуьлийла, бӀаьргаш къезбарца хуьлийла, дашца сов волийла иза. Я кхидолчун сов волийла, башхо яц цигахь хӀуъа лелчи. ТӀаккха эцу дешна стагана тӀебахана уьш. Доккха хӀума а эцна. Хьенех, хьо дешна а вара. ТӀаккха вайна ма-хаъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шен йоӀ Ӏусманигахь марехь хилла яра. Хьо хӀуманах кхеташ вара. И хьайн шолгӀа йолу йоӀ ахь яийча, эцу берашна кхин зуда ялочул, иза сразу дала ма ди, ши шо даьлла, цхьа хан яьккхина, цхьа чӀир кхаьббича, елла йолу зудчунна. Иза чӀогӀа важно ду тахана сан, кхо бутт бале, маре ваха гӀерташ, я зуда яло гӀерташ толуш ца хилла цу хенахь нах ду. И меттиг чӀогӀа эхьа лоруш ларъеш хилла-кх вай наха, ма-дарра аьлча. ТӀаккха Ӏадланас ма-аллара, кхечу къоманаш юкъахь кхечу кепара ду, царна вай ала ма дац. Но церан дерг вай цӀа а кхоьхьуш, вай цӀахь иштта хир дуй бахара, и уже вопрос ша неправильно стоит. Хьо сан волчу стаге хьуна цӀа гиний аьлла хаьттачарна чекхдолуш ду. ХӀунда аьлча и бохург уже хир дац хьуна цӀа абадан бохург ду. Всё, вопрос закрыт, и ала шар сан волчу стаге. Хьуна гиний цӀа. Хьан Ӏадатехь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу омра ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоций. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. Меттиг гиний хьуна вежа, масал дуй хьан дийца аьлла. ХӀинца ас дуьйцуш дерг ма Аса хӀунда элира хаьий хьуна, Аюб, короче, цхьа суна бойуш нехан валани, цхьа вопрос хӀоттаделла, и ца мега аьлла, цхьана вахана объяснить дан деза. Иза шен шича хаза хеташ, шена веза, шен шариӀатехь магийна бохуш, гуттар паника яьлла йолуш, короче, иштта, масийтта бусалба вежарша, и дика ца хилар, короче, и мегаш ца хилар, иштта объяснить деш, и хьал дагадогӀу. Бахка, дуьйжирий хӀума, яхарий цуьнга? Ца яхана дера, всё, вопрос, локальный, да, дуьйш хӀума хилчий, даже локальный вопрос, вообще не обсуждается такой. Нахана юкъахь лелаш. Всё, цунна кхачаме ду суна, сан вообще боху дарс. Кхета со, а муха аьлла, хьуна хӀинца тӀеӀаткъам беш вац хьуна. Делахь, ша вопрос, ас сайга хаьттича, ас дийца а ца дуьйцу, закрыть дан дезаш. Вай дийца дезаш дац, и дезаш дац иза. И боху ас хьоьга, и бу сан хьуна дӀакхачо безаш болу кхетам. Ахь хетта дезаш дац, и шарӀе хилча, и хир дуй, даций бохуш. ШарӀ хилахь, вай нохчийн Ӏадаташ хир догӀу. Амин. Со хьуна дов деш вац хьуна со. И массара хоьтту, цундела цхьа жимма аз лакхара хила мега сан, хьуна вообще дов деш вац хьуна со. Со лахарчул лахара ву шуна чохь, масала, шу шаверг соьл Ӏилма долуш ву шуна, соьл кхетам болуш ву шуна, соьл хьекъал долуш ву шуна. Делахь, шу ма-дарра хоьттина, шу дӀакхочур долчу кепара сайн ойла дӀаюьйцуш ву шуна со. ХӀунда аьлча Бамбас ма-аллара, хьан мнение юьйцучу хенахь хьан цо ма знание хила езаш яра. Сайгахь знание йолуш долу хӀума ду шуна ас шуьга дуьйцуш дерг. Ас шуьга буьйсанна кхоъ даьлча са ма ваьккхина хаьттича жоп дала йиш йолуш хӀума ду ас хӀинца шуьга дуьйцуш дерг. ХӀунда аьлча со 8 шо кхаьччахьана дуьйна, оцу чохь со вевзаш нах бу шуна, тӀаккха ас ма-аллара, хьенех, хӀара шиъ боккъала деш тӀалиб ву, тӀалиб студент ву, со кхаьчна хьалха тӀулайб ву шуна. ТӀулайб эцу студентал лахарниг ву. Делахь махара болчу нахана юкъахь, со бовзуш волу дӀаса нахана юкъахь жиммал декъа долуш волу дела, цундела вистхуьлуш ву со оцу чохь. Со вовзуш нах а бу хӀокху чохь болу дела. Эшахь тоьшалла дан бохург ду сан. Цундела айса дуьйцуш долу хӀума, айса стенна тӀера дуьйцу, айса хӀун дуьйцу кхеташ ву со. Хьажал, аса деш дагана тӀебахана и нах, и вопрос тӀе а даьхьна, эццул хаза а даьхьна цара хьикмате. Цо царна хӀун жоп делла? И дожа а ца доьжна хьуна даже, иштта хилчий. Цо хӀун жоп делла? Дела веза, ма хаза хир дара, ма тамехь хир дара иза. Бухахь верг элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, бахкийтарш Ӏусманас бахкийтина балхьара аьлла. И бохург ду, нахана юкъахь дӀалела ма везий цул тӀаьхьа. Юьхь ма юьйцу, яхь ма юьйцу. И хӀумаш, хӀинца лаккхара тӀекъара тӀехь долу хӀумаш дуьйцуш ду вай. Билггал долуш тахана вочу шу Дала гечдойла велла деш дерг. Масала, эцу деш дерг шича вийна, девешин кӀант. И вуьйчу хенахь цигахь теш хилла нах бу, хьенех ма вен со, хьайн Делан дуьхьа ма вен бохуш лаьттача ойла юкъахь нана гагуш вийна цо, гӀарра де герз тоьхна, веккха цо иза. Эцу дийнахь и нах шена тӀебаьхкича витина эцу деш дерг иза. И мел ирча вийна вай, тахана и дуьйцуш даже зуза хуьтту вай, хьайн шича вийча хьан дуьтур дара и тайпа хӀума? Хьан доькхур дацара иза? ХӀуъа цуьнгара даьллехь, эцу кепара нахана хьалха мохь бетташ, ма вен со, хьайн Делан дуьхьа ма вен бохуш лаьттача, чӀиран вуьш ца хилла цо, шен цхьа оьгӀазлон вийна цо иза, цхьа дов даьлла. И шен шича, эцу нахе даже дехарш а ца дойтуш, хьан бохуш а эцу деш дерг витина, хӀунда витина хаьий шуна? Шен юьхь еш, ша дӀаваханчу меттехь, ша хийла нах шен юьхь еш нах битина дера, кхана эцу нахана юкъахь ша дӀалела веза дера. Цхьа нахана тӀе а вахана, ша и тахана шича вийна яра Ӏилма охьа а диллина, махарчу нехан дӀа а хӀоьттина, бандит шен хила йиш йоцу дера, шен хӀинца нахана ша дӀакхийдинарг шена а тӀедеана дера, кхин нах хала а ца лоьлуьйтуш, кхин нах шена тӀе а ца кхоьхьуьйтуш, кхин хӀун ю, маккара баьхкина нах шена хьа а ца текхош, доцца шен гӀиллакхехь чекхдер. ТӀаккха ГӀеза-Хьажи дийцар массарна дойуш ду хуучун зандакъой. Шен кӀант вийна волу, цуьнан карахвелла волу стаг хьа а волийна, шена дуьхьал кертахь, ахь гӀишло а хӀоьттина. И цаьршимма къийсина йолу йоӀ ялийна хьо охьахаа, тӀаккха къинтӀера вер ву ша. Иштта хилла и нах, лакхара тӀекъан тӀехь хилла церан кхетамаш. Тахана хӀун ду, любой Ӏедал деш дагара мел кӀела а воьдий, хӀун яхьа диниг сказал, хӀокху цхьана деш йийра ас и Google чохь, хӀун яхьа, YouTube еш йийра ас вай цхьана деш дага ма аллара, дӀае и свет, и интернет, мичахь ю хьан тӀаккха? Ӏилма мичахь ма дац иза. Вай хьастагӀа ма дийцира Ӏилман даже, Ӏилманчу нахана юкъахь лаьттара хьал даьллачул тӀаьхьа. Дайдалла бохуш, вай шайна юкъахь къамел деш Ӏаш ма бу стол тӀе даьллачул тӀаьхьа. И бохург ду, хьалха накхий тӀе дӀа а вуьйш, Ӏамош хилла. И Масжидул Амави тахана вай дуьйцуш вай Белый мечеть. Хьалха дийцира вай иза. Цуьнан эцу хьоштагӀа бертехой Ӏамош хилла, мел хьожа йохуш, мел буьйхала делахь, аьттонаш ца хилла мутаӀеламаш. Цигахь серло йолу дера, цу хенахь хуьлуш болу халифаша циге серлонаш, пхьуьйра ламаз, маьркӀаж дӀахӀоттош хилла, цӀе эцу цӀера бухахь Ӏамош хилла, хьоштагӀаш юккъе охьахуьйна. Тахана эр ду-кх, о, сийлахь долу Къуръан муха Ӏамор ду, кхин аьтто бац цуьнан, кхин таро ца хилла мутаӀеламаш, гӀийла хилла, миска хилла. Даимна хуьлуш а бу уьш вайн ма хаьара. Вай цӀахь беш хилла шуна иштта. И дарс шена тӀехдаьлла цхьа хӀума нисделла, вовшийн хӀинца вайн цеце хетар ду-кх, и сом ца делча вукхо цунах хьоьхуш а ца хилла даже. Иштта хӀумаш ма хилла дешна юкъахь. ХӀинца вай оха ду Ӏарбоша хи ца делира хилла. Вай вешан юкъахь ма хилла хӀумаш, просто и дерриге дуьйцуш ца хилла. ТӀаккха хӀун яхьа дина цхьа кхераме жайнаш ду бохуш, цхьа хӀума ду-кх вай массо а кхерош. И цхьа кхераме жайна ма дац. дац и деш дерг ма ала. ЖӀайна олуша, и сарф нахьв юьйцуш, и лакхара декъан тӀехь жайна хилла. 9 шарахь Ӏамийна вай цӀахь цхьаьна деш дерг. Да, висбахара боху цо, 9 шарахь хӀаллакбина болу накха дӀахьеха цхьа элп хаттарг ца вогӀу шена. Вода ма ца воьду вай, цхьа а Ӏелам стагана тӀе а ца воьду, хӀокху чохь, масала, Ӏилманах лаьцна цхьа хӀума цара дуьйцуш, Ӏадланас дуьйцийла, я хьенан ву дуьйцийла, шуф, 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 не тенденция. Тидо еш волуш, тидо йоккху. 15 стаг кху чохь гулвелахь, стол тӀе охьавоьду. И цуьнан къамел чекхдаьлла, дӀаяьккхина, кулийнера цо, гӀовгӀа йийра цо аьлла. ДогӀу кхин болуш берчий дӀабоьду, и инзар боьхалла кегочо хьоврзалла долчий. А, Ӏий, хьадовда, дӀадовда бохуш. Кхеташ дуй вай? Цундела и хӀумаш вайна ю. الله أكبر، الله أكبر، الله.